Báiyain, tíyo, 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 tíyo. Aziyar message cán kintu boro important. Yiánottú bout kissú cíki faribá de, onorá video ibá sailé. Báiyain ókkol, yiántu onorá 3 din age lóti fúnodde, Miyo Online ore arrest goríbolla bóliyoré ICC r uggúa manúic, zar nam óilde Korim Khan, ibáye warrant jari goijjé. Akér bout báiyaindóttu fúniyoré yián boro kúci laiggé, bála hobor. Kiyólla hoilé, añára Arkanottú ze genocide kán cóu óiyoré aiccí, é genocide yíanor zoriya yar age lóti 2019 lóti case solér Bormar hókumotolla bóliyoré, ICC adde ICJ mazé. Mogor eré bútore nam missing óiye dé yían óilde ki, añárar dadi Aung San Suu Kyi uggúa asé dé uá, íbar nammán missing óiye. Kiyólla hoilé, íbar nam ódde loitou beseri, ki hoibá, ere ziyólor mazé andáijja hána haré tálla bóliyoré uá. Toó kintu investigation mutafek, report mutafek, kemfor mazé agagura report loiyoré, kemfor investigation goríyoré, ze uggúa most famous prosecutor asé, ibáye warrant jari goijjé dé, zar nam óilde Korim Khan. Ibá uggúa ICC r bicí mochúr ukil. Añára dekídde 2019 lótiyoré ei mamala yián soliyoré aiyér. 2019 lótiyoré Min Aung Hlaing, Aung San Suu Kyi itaráre ICJ, ICC e duniyánor mazé tuliyoré aiyér. Mogor eré bútore fél zade ekkán torika añára ziyán dekkí yían óilde ki, veto. Zeén niki edáhottú China asé, South East Asiattú, European countryttú añára dekkí dé yían óilde Russia. Ehón kintu añára Russiare Iranor support gorér ar bicí bála hoói. Mogor Russiaye yó ek cómoi kintu Ruáingga ókkolór gujja maijjé. Ruáinggar ziyán ekkán mosáil asé yían, alhamdulillah, etódinor bútore thík ói zaitoi. Diyán decór zoriya Ruáinggar mosáil yían hól ói no faré dé. Yían óilde ki, ek óilde China, Russia. E diyán decór zoriya Ruáinggar ze ekkán mamala asé yían solve no dé. Aziya ek dhákottú Amerikaye Israeloré ze súlor mazé modot gorér, ar ek dhákottú Iranoré zettót Russiaye modot gorér, añárálla kintu Russia boro ói giyói ya, Russia bála ói giyói. Mogor báiyain ókkol, onorá yían hoói faró né? E Russiar zoriya, Chinar zoriya tuáñrar ze ekkán genocide óilde mamala asé yían solve ói no faré dé ya. No foóraiyó. Naingoré hoó dé yían zar zar laf loiyóre tará tará goré dé ya. Ek dhákottú Russiare zettót Amerikaye sanction lagaiyé, tóile Amerikalla Russiattú rak táigiyói. Toi Russiaye e rak yían hontú lor, Iranoré modot goríyoré uldho óiyoré tíyaiyóre lor. Hello. See you after one year. What are you find in this your visit here? Well, it's great to come back to Kutupalong camps, to see so many Rohingya, and really to be interviewed. I think first time I'm being interviewed. Akér tóile añára lamba topikor mazé no zai. Ekkán zinísor mazé zaigói dé yían óilde ki, akér ICC hoó dé íba ki? Eré bútore añáráttu kissú confusion ói zagói. Kissúye ICC hoói féle ar kissúye ICJ hoói féle. Mogor eré duwá organization, añára iínoré forók gorí no fari. Age añára history ganoré buzíto gile iínoré forók gorá cíki. Tóile first añára zaigói ICC. ICC hoó dé íba uggúa United Nationor fore eén boro organization, ze organizatione honókkán decór mazé koum sáfai ódde óile, koum hótom gorí féledde óile, rosón hótom gorí féledde óile, ítarar nam u nicán ziyán asé yíanoré mithai féledde óile, é decór dháke aiyóre tíya dé court yían óilde ki ICC, yáni International Criminal Court. Ruáingga bácar mazé hoitó sailé fura duniyair gunágar ókkolór court. Historically zodi añára study gorí saidde óile, genocide hoó dé ziníc yían ehón fura duniyair mazé 12wán decór mazé óiye, 12wán decór mazé faa giyé. Zen tará noóile halar nam loiyóre, noóile dórmor nam loiyóre, noóile zatir nam loiyóre hókumote genocide goijjé dé éilla. Zeén niki cóñço ekkán example di, Afrikar hotá hoói, Somaliyar hotá hoói, éilla éilla decór mazé, yar age Amerikar mazé foijjonto, Amerikar mazé hala maincóre hínsa goittó, Brazilor mazé hala maincóre hínsa goittó. Hókumot zettót dóla koum, ítara ki goittó, hala manúic iínoré hínsa goré, hala manúic iínoré deéi no fare hoiyóre ítara ekkán báhana loiyóre arekkán loiyóre genocide goittó. International Criminal Court ziyán hoó yían 123 zon membar loiyóre boinná dé ekkán criminal court. Yían 5 July 2002 mazé court yían establish óiye dé Rumor mazé. Tóile e rumor ICC yíanor mazé Caina involve no, US nái. Tóile e court yíanor mazé hontaráre sáza dé hoilé genocide goré dé ítararé, kum sáfai goré dé, beguná maincóre mare dé, yíanor sáza dé dé eré tulíyoré yá. Mogor ki full document loiyóre sáza dé dé, document faile gorí fare dé. Dóro añára Rohingyare kintu genocide gorér dé ín aziya no. Mogor toó foijjonto itará Bormar hókumotoré kintu ítara punishment gorí no fare kiyá? Itaráttu zeddúr document lager, eddúr document kintu tará no fa. Accá, ehón topic hoiyí dé bóilde ICC, yáni International Criminal Court. Ehón ammá tará ekunar mazé zaiyum bói yían óibo dé ki ICJ, yáni International Court of Justice. Rohingyar maáni óilde ki fura duniyair bisaror court. United Nationor fore yían ekkán ódde bodda court. United Nationor sóuwa boro principle asé, sóuwa boro kanun asé. Ére bútore uggúa kanunor andare boinné dé yían óilde ICJ. E ICJ yían boinné dé 1992 mazé. Tóile yíanor ham ki hoilé, yían zettót fura duniyair ekkán bisaror court, ze sulor mazé ICC ttu ekkán fáisala neeli aibó, toi yíantu refer óiyoré bisar gorá aibó, ICJ mazé aibó dé yá. First ICC mazé íba asóle gunágar né, hoddúr guná goijjé dé yían sábit óibo. Sábit ónor fore ziyán courtor mazé bisar óibo dé asé, e gunágar íballa, e court yíanor nam óilde ki ICJ. Yíanoré ammottá PCIJ bóliyoré hoó, yáni Permanent Court of International Justice. Októbor 1945 or mazé e court yíanor nam foóila cúrur mazé raikkíl dé ki Permanent Court of International Justice hoiyóre. Ammottá 1992 mazé aiyóre yíanor arekkán nam fírai diyé, yían óilde ki ICJ. Yían ze zagar mazé banaiyé yían óilde Netherlandor ekkán Hague hoiyóre townor mazé. ICJ ye yíanor mazé fáisala ki goré hoilé, dóro honó ekkán decór mazé koumoré sáfai goijjé, genocide goijjé, ére bútore zodi bisaror mazé koum zitté dé óile, ítarar mutafek hókumotoré buzá. Hoilla, tuñí te gorí félaiyó dé ín gorí félaiyó. Itará zodi razi ódde óile, ítarar razi mutafek tuñí itaráre gosíba né? Eén hoilé mottor zodi hókumote hoódde ki, ó, añára goijjí dé yían búl goijjí, tóile añára ítara zeilla saá, éilla mutafek ítararé nizaiyúm. Zodi eén hoódde óile, tóile yíanor uore uggúa sacúk fonná goré, negotiation goré, duní torfóttu razinama uggúa sacúk fonná goré. Toi éi mutafek ítararé ammattá rifuzi óile óggoi, oinno decór mazé gilé gilgói, ítararé ammattá razir obbot mutafek nizor decór mazé nizagói diya. ICJ mazé zodi tuñí bisar doódde óile, ICJ mazé zodi añárár bisar zadde óile, ére settle kiyólla noó eén hoilé, ICJ ziyán asé yíane bola zuriyoré bisar gorí di no fare. Ítara sacúk fonná goríyoré United Nationor modot loiyóre manúic íinoré ódode decót di feçá diya. Mogor bola zuri goríyoré eén gorí no fare dé, tui eén goijjós, tor sáza yían. Ítara yían gorí no fare. Ítara proof mutafek ki gorí fare dé, milai di fare dé. Toi e court iínottú zodi bisar no fadde óile ammattá e court iínottú bisar yían ammattá United Nationor mazé diya foribó. Toi tarfore United Natione bisar gorí faribó dé yá. Dóro ICJ hoiyí, PCIJ hoiyí, ICC hoiyí, tinnán lofzó hoiyí yá. ICC mani International Criminal Court, PCIJ hoiyí dé Permanent Court of International Justice, ar uggúa hoiyí dé ICJ, International Court of Justice. Iínoré banaiyé dé United Natione. Étolla bóli e bisar iín zodi eré ói no faredde óile, ammattá horé zaa foré, United Nationor mazé zaa foré. United Nationor mazé fura duniyai loiyóre boithók goríyoré United Natione fáisala gorí fare dé yá. Baçír mazé buzíba dé United Nation hoóde yían ekkán sáti. E sátir tole itará beggín táke dé yá. ICJ, International Court of Justice, ICC, ICJ, e diniyan kintu ekkán decór mazé asé dé yá, Netherlandor mazé. Iínor headquarter ére foijjé dé yá. Tóile onorá totally hotá yían buzí faijjó dé, e ICJ ar de ICC iíne zodi bisar gorí no faredde óile bisar yían ammattá United Nationoré transfer gorí de, gosái di féle. Toi tarfore United Natione bisar gorí de dé yá. Tóile aññí acá gorí onoráttu video ibá yó zen tarár dilor mazé confusion accíl, fully buzí no faittó kiyór zoriya e court iín boinné dé. Yíanor sombonde hotáganoré buzái faijjí bóliyoré. Assalamu alaikum.